Yani ne yaptın? Kurtuldun mu o kızdan? Kız kurtuldu. Ama yeğenim kurtulamayacak Celo. Sen de kimsin? Faruk Sezer'i. Bu ismi aklına kazı. Üstümü öldürdünüz. Ellerim de öldü. O ellerle önce yeğenini, sonra da bu işe bulaşan herkesi teker teker öldüreceğim. Ardından da sana geleceğim. Ölmek için yalvaracaksın Celo. Benim işimden daha beter etmez Cemullah. Anladın mı? Anladım.